Assalamu alaikum, Daktor Yunus sáb. Onor bicí bicí cúkuriya. One, onolla buli añára Heromot aiccí de, ruza teiccúa roibare. Añára Heromot aiyóre onolla dua goríbolla, onor bacca kaccalla, onolla, onor maa bafolla dua gorí de. Añárar mujahidor roisúare ekkena gorí zodi one sári di faille, onor zindigi bór onolla ekkán de asé dua za táibo, Ruáingga, tamam Ruáinggar torfóttu amnar hañsé dua zaibo. One ekká yián ufohar goille bicí behétor óibo. Yián onoró zimma, añára musolman, añára loi tuáñra loi honó forok nái. One yián ekkena goríyore sáf gorí di faille bicí behétor óibo. Añárar Abu Ammaror de asé ekká eri di faille bicí bála óibo. Añára bicí perecanor mazé, añára hondilla zama ere Heromor mazé. Onolla de añárar Abu Ammarolla dua goríbolla aiccí de. Ekká one bicí bicí saájjo goille onor bicí ufohar óibo. Zindigi onor, yani abadol abadol onor ekkán giya leká zaibo. Añárar torfóttu ekkán giya zindigi bór abadol abad foijjonto onolla ekkán dua gorá táibo. Bála hamor bála notija. Daktor Yunus sáb, salam alaikum. Abbar onore hoóidde, añí gura gura masum, gura gura cóto cóto bacca loiyóre amnalla dua goríbolla aiccí de Heromor mazé. One ekkena gorí meherbani goille, ekka rahámot goille, Allaye onore rahámot goríbo. Amin. One rahámot goille, Allaye onore rahámot goríbo. Amin. Allah tuáñre rahámot goró. Allah onore rahámot goró, Daktor Yunus sáb. Daktor Yunus sáb, onore Allaye rahámot goró. Añárar mujahidor roisúare ekká sári di faille bicí behétor óibo. Ya Rab, añí Kiyari Farangor, añí Kiyari Farangor, Lalar Baró nati, añár nam Cérif.